Honorable Governor da amju amasung EGM gi joint decision ngasi ayuk DIPR na sillaga Siroi festival gi damak chatuba ekhoi gi media team du Waltabi area da thingnaga makhata na chalan gi dabagi mayokta ngasi ekhoi meeting ama pangthokre pangthokra matungda ekhoi na lauriba resolution ji budak tagi ekhoi sigumba treatment invitation ju akoi da piba DIPR na ju sinba aduga DIPR na sinba bus tu Manipur State Transport Thai haibagi namada Central Security Forces na makhata na chatpa yaroi na thingbasi masi Manipur ki itihas na amukta thoki daba amasung press ki history da amukta thoki daba thokdok ni masi akoi condemn tawbaga loina na sarkar gi oiba thabak thoram punamakta boycott tawba haiba akoi ngasi resolution ama lawi makhata na akoi governor da hairiba thoiba thokdok asida jenaba government gi official mayam sing atuba matamda thidoktuna makoida pihum thokpa dandi piba adu pidri bhaubata aikoina hayeng general body meeting ama amjugi oiba isembi oiba apunba ma phamduna hayeng thabak lepaga loina general body meeting pangtho matungda aikoina pamiba dabi je pidri bhauba pen down strike chataba haiba wapum masima aikoi ngasi gi memorandum je thamjakre hayeng piriba matam jibogi manungda karigumba pirak taba targadi akoi makhada na pen down strike chatabagi program chatar pa yayen tamjage akoi amana akoi na lauriba decision si ngasi protest rally ama chatpa ngasi chatle koi press club tagi hauraga Rajbhavan baba protest rally chatle memorandum je pisalle adubu akoi na praja miyam da akoi na karigi tamakta ngasi protest rally chatli bano amasung karigi tamakta akoi na pen down tawgadori base khangna bagi tamakta ngasi di akoi mayam as usual pongani with the condition that sarkar gi oiba boycott to the akoi adum ngasi dagi jalaiba hogani aduna sarkar gi oiba pau kanam to phongbi gano negative oiba pau phongba ge sukai de but Siroi lili gi wegera ama wegera sarkar gi oiba any positive oiba pau se ngasi dagi akoi boycott ni haurabani adu phongbi gano aduga hayeng makha taba resolution du lomin rakanda makha taba du thaminase